My life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Ungil osong, kede kuk mo er a Sita and Julie Show, me ak kmal mereng a saul er chelecha el sils, me a ungil a eanged, se sa eolt e diak a chull, chelecha el ongeim el ureor, chelecha el week e ng kemam el ngar er a Belau el lemuchel er a Palau International Women's Day, ng ulemuchel el March 8, le sei kid a International Women's Day er a beluulechad el rokir. Me ak kmal semeriar el mer tia ouchais el uase me a redil er a Belau a mlo kldibel el okiu a guidance er a Vice President Uduch Senior, e merekong e mla er ngii a one and a half day el International Women's Day discussion, e mesaod a tekoi er a keredir er a Belau me a ngerechelir a redil. Dirrek el mla present aika el sel meeting a Bilung, me a le mla er se er a uchelel el mo er a ulebengelel. E betok a redil el mla er ngii, me betok a milkedmokl. Me a lluich e ng kuk soak el kora ua bsa di summary er a ikel kuk milkedmokl er a sei kid el meeting er a redil el mla er ngii er a kot el ureor me a ongeru el ureor. Me ng uriul er a longedecheduch a Bilung, e a Vice President Uduch a mla er sei, ngike kid a mle oungerachel er tia el meeting, e betok el redil el mle kldibel a medengelii tia el tekoi er a ngerechelel a keredir er a Belau. Me ak di mo bebil er a meklou a belkul ikel loruul a lulekoi a remechas el ua el reaffirm e merekong e di kemam el omeklatk er kemam el uase kemam a omechell e omekeroul e mesmechokl er a rengalek me a remeklou. E aki melalem a kall e merit me a dellomel e meruul a kall el mo er a rekeblimam me a mechesang me a tekoi el buai me a redil me te blechoel ngar er a tekoi er a medal a terremakl el omeruul kall, omecheliu er a blai e melach. E omeklatk a tekoi er a blai me a dirrek el sel kuk ngar er ngii a meeting el buai e ngar er ngii a techellir a redil, e a redil er a Belau a dirrek el blechoel ngar er a omeklatk, e te desemelel a blai, te desemelel a rebecherir. Oungerachel er a kleblilir. E dirrek el blechoel mesmechokl a tekoi sel bo lecheuid, me a lechub e te kasisiich er a delongelir, kasemechokl. Aike kid a bebil er a hameldung. E meringel a urerir e ng diak di lomekeroul, omechell e lomekeroul, te meruul a sers, meruul a mesei. E chelecha el beluulechad er se er a uriul er a ongeru el mekemad el mei er chelechang e a redil er a Belau a mla mo start el diak di loruul aike kid el ngerechelir a blai, lomechell e omekeroul e oungerachel a delengchokl, te mla mo oureor, loureor el ngar er aike el ureor el udoud. Te meruul aike el loruul er a blai, e dirrek el mo er a ureor er a 8 el klok el mo er a 5 el klok, e udoudel. E sel leberrei e te omecheliu er a delengchokl. Me aike kid a milkedmokl, aike kid a dirrek el kora te mle kauklatk a rechad el uasei aika dirk doruul, dirk klou a ngerecheled. E dirrek el te oungalek, e merekong e ngar, betok a remekekerei el redil el dirrek el mla er a tia el cheldecheduch er a redil, me te dirrek el mlo ouchais aike el kuk klengar er ngii a rengeasek er chelecha el taem, me ak di nguu el mo er sei kid e kuk mesa a techall a Dirraprak a Sita, Me ng kuk kora dirrek el meskid a reksi er a kedeb el kora a reksi er a International Women's Day. Tia beluulechad el rokir a celebrate er sel March 8 International Women's Day. Me ng kora ochotii el uase tiang mlekerang e muchel, e merekong e kede melemolem er a cheldecheduch. Sulang e Julia, ak kmal mereng a suliu a re viewers el Belau me a dirrek el ngar er a ikrel Belau el orrenges e omes er tia el kedeb el talk show. E sulang e kede kmal mereng a sulel a Vice President, obis er a Vice President el kildebii seikid el ongdibel. E solang e diak di el seikid el International Women's Day. Mereng a sulel a Bilung me a remechesil Belau el kmal mla mo kmeed el ngar er a 31 el rak el omecheliu e loruul er sel Mechesil Belau Conference, sel Women's Conference el blechoel ngar er ngii e solang e kmal chemat er tir, Senator Kesolei me a Bilung el mlo dmak er seikid el taem e me tirke el di mla ngar er ngii el mechas el kora kmal olsiich e solang e me bek el rak el bo el kldibel e mesaod a ikel ngii a meringel er a rengud me a kuk teletael el kid a remechas a ngar er a chelsel me a ikel challenges el ikel bebil er a ikel bla lebas a Julie. Ng mo 25 el rak el loruul er a Hawaii tia ikid er a bek el rak. Me kede kmal mereng a sulel a Bilung me a Ebil Reklai me tirke el mechas el bek el rak e bo el kldibel e loruul er a Hawaii. Se kmal oldanges e chemat er tir. E mera el olengit er a Rubak me lomekelisiich a bedengir me a rengrir me di lolemolem el lmuut el meruul er a Hawaii se er a beluu er a Belau. Me a dirrek el kuk di telungalek me lorrenges aika me a lolsiich er kid a remechas. Le ng ua ikel lolekoi a Julie, ng kuk diak di kede ngar er a rua aika, mla mengodech a taem me a klengar, me ng kirel a resechal me redil el kaingeseu el omecheliu er a telungalek. E ak kora di kedeb el reksi er tia el International Women's Day 1908, e ng kmal ungil e ng ngar er ngii a internet. Me kede mereng a sulel a PNCC le kede connected el kede ulak el mo er a beluulechad el rokir. Me ng ngar er ngii a ikeikid el kuk mla mo teletael el dousbech. Me kede kora ngar tiang e kekerei el beluu le kede kmal di 51 el telael, e. A 11 el telael a rechad er a Belau e kid a kmal mekesai. Ng di kede sebeched el ngar tiang e doiderekl er a tia el cheleatel. E mo omesa kuk, e mesa a kuk sel beluulechad el kuk ngar er a ikred. El chelecha el temel a COVID e kede kora ua di ngar er aika el mesil. Me se er a 1908, e solang e ng ngar er ngii a 15 el telael el redil el mlo dmak er a New York City. E Juliet a mlo dmak e le tekoi er a uase kemam a somam a voting rights. Somam el mo sengkio. Me kid ng diak de sal ngeltengat el se er a debechad e de nguu a constitution er kid e ng sebeched el sengkio, le ng ngar er ngii a mle kora mesaod el kirel se er uchei er kid. Me ng kede kora di kmal mereng a saul e uase, se kid el 1908 e te uase, ng somam a ungil pay, somam a ungil, le ki mla mo oureor, me somam kuk mo ngasech aika el ududam. Me ng kora osisiu, me a diak el sal kmal kemanget a urerir, e redil a ua bla el meringel a urerir. Kmal kemanget a hours el oureor, me te tir a rengalek e dirrek el kemanget a hours el oureor, el kmal mesuk er a di mekesai el udoud. Me ng kora ikeikid a mle, aikaikid el bla lelangel a redil el kirel, a kora dirk sebeched el langel el kirel er chelecha el sils. Me ng kede mla ngoriakl, ng di osisiu el taem e kede dirrek el dirk chemau aikaikid. Me ng 1908 er seikid e kemanget tia, kemanget el reksi er ngii. E le sel kuk domes er kid el Belau, 1908 e ng temir a Rechidois. Me sel dekuk domes a ikel siasing er a ikel buk er a Kramer, le kede mereng a sulel a Kramer. Mle kuk el remuul aikeikid e kmo el uase, kemiu a ua tia kid. Me ng kuk mle osengel el mer kid. Me kede kora sel bechakl el uase, kede kuk, le kede ultuil er a di tekoi er a ngor. E kede miles aike, e kuk kmal locha er a reksi er kid, me ng kede kuk mereng a sulel seikid el taem el kuk mla er ngii a ikeikid el mer kid, e kede remenges. E chelechang, ng mo er a 1911, e tir a kmal set er ngii, betok el beluu a mlo dmak er a beluulechad e kmo el uase, me denguu seikid el mo ua el International Women's Day a March 8, a uriul er a kot el mekemad, redil er a Russia a uase me doureor el kirel a budech, 1911. Sei kid el eve er a 1911, a Russian women a mlo dmak e uase me bo el March 8. E ngii a mal ulemuchel er a 1908. Me kede kora remurt er sei kid el kuk klemedengei er kid er chelechang el uase, me tiang a meketeketang er a beluulechad el longituk er ngii el mei el mei, e uaia de kora medengelii el uase ng sei kid. Ng di chelechang el ngar er sei vice president el redil, e kede mal mereng a sulel, me sel result er a 2012, e te mirruul er a uaisei kid el ongdibel el uase, me kede, me ng diak di kuk di kid, kede ulak el mo er a beluulechad. E mla mo part er a United Nations er se er a 1995, 94, a uriul er a dengua compact. Me ng kired el ulak kid me a beluulechad. Me kede meruul e mengisimuk a ikel doruul er a beluad, osisiu el taem e kede medengei el uase kid a chedal a United Nations. Ak kora nguu tia el techall el lmuut el ouchais e sulel e kid el mechas er Belau a mera el se er a lemei UN visiting mission. Me ng kuk part er a tia el omesubek er a history, e a 341st meeting er a petition er a mechas er Belau, el er a March 13, 1951. A mle petition a rechad er a visiting mission el kmo se, e kemiu el visiting mission, ng diak momdasu a ikal ilumel, ikal mengetelau el ilumel. Me ng kora kerekikl er a remechas el uase, e a report a Rome, ke melekoi a Rome. Ak melekoi a Rome. A sake, a rubak a di melim a sake. Meruul a mo romi. Sei kid se 1951. 51. Oh. Me ng kora kmal mechas, kede kora kmal chemat er a remechas el kmo te kerekikl er a, diak dula se a rubak a diak el kerekikl. Ng di tekoi a di mo obes me kede di omeklatk. Kumdasu a remechas a kmal ngerchelel a se omeklatk, omeklatk. A rubak me a remechas me a rengalek. Kid el rokui me kede di melemolem el di mesisiich a bedenged e ngar. Aisei. Ng locha di ikei kid e kau kbo er sel. Ng klou a omelekoi er ngii, me melekoi, uchei er a kubes e, el a sel taem. Sei kid el melekoi er ngii er a remechas a mlo sebechek a rengrir el mlo klou a omelim el rrom, te mlo melekoi er a rechad er a kabelment, el uase ka mo omdasu er tiang. Me ng a remechas a mle kemanget a osengir, le sei kid e ngii a tilobed er sel chelitakl el uase ng meringel a rengul a beches el llach. Oh, e se chelitakl el ouchais el uasei, ng mla me ngodech el eolt me a rrom e te mla mo mechetelau me ng kirir a rubekul Belau el osiik el uase tiang ng oior a, e ng kuk ta er a taem e kede chiteklii er a. Oh. Ng di se kired el mo medengelii el uase ng exactly, I think ak medengelii a mechas el mle E meringel a rengul a beches el llach. O, e meringel a rengul a beches el llach, el di tilobed er a Merikel, mengoit a mei el mer Belau, el mo mechesimer er a obis, e diak dengar el llechud er ngii. Ng mla mo er ngii a omeruul el llach, e osisiu el taem e ng mle klou a omelim el rrom a uchul me sei kid a, oi, me se, e se kmal ungil, o, kmal ungil. Me ng mesaul el kora me lolia telkib el reksi. E sei ta el, se er a domes a ngar er ngii a dirrek el reksi er Belau er a 1955, 54, e merekong e mla er ngii a International Women's Meeting er a Huiriping. E kede kmal mo make sure, kede make sure kede mo correct information. Di se er a lebong a mla er ngii a mla er Belau el mo, a Maimelei me a Sechedui. A Sechedui, a Maimelei Bismarck me a Sechedui Asanuma. Tirke a mlong, me se er a bo lluut el return el mei er a Belau, te mlong el obengkel a Josefa Oiterong, a Josefa Oiterong a bechil a mle Alfonso Oiterong. Alfonso Oiterong a mle Vice President er a beluu er a Belau. E ngke kid a mle interpreter er tir. Me se er a return, e from record er a reksi, e te mle kot el oubiting a remechas er Belau, te mle betok el mechas er Belau, te mle ua longib er a mekesebechel a ouchais a chisel sel meeting el blo er ngii er a Huiriping. Me er se ta er a taem e uriul e kede kuk mo check a record e kuk ouchais a ikel mle meklou a belkul el ulsaod. Ng di ng klou a belkul tia el tekoi er a remechas el blo kaudaktak e mo kau meeting. E osisiu el taem e tia kid el meeting er chelecha el March 8 me a March 9, kede mereng a saul el uasei, a rechad el mlo meeting, Ng ua, ngak a kora klou a belkul el bla kora notice er ngii a uasei. Klou a belkul a ngar er ngii sel meeting er a redil. E dirrek el ngar er ngii a ngeasek el redil el uasei el kid el ngar tia el meeting a ngar er ngii a ua ikemiu e Julie el mla oureor e me a remuul a betok el ngar er a betok er a rengud, betok er a remechas er kemam el dengchokl er tia el lmuut el betok el mechas el mla retire e kuk meruul a ikel somiu el meruul e merekong, dirk betok a rengalek er a Belau el me a redil el oureor e bechiil e oungalek e te dirk oureor er a 8 to 5. Me a se dirrek el betok el ngalek a suk er a chelsel me aike kid a bebil er a kora mlo ngar er a bdeluk el uasei ng ngar er ngii a remla retire e ngii a dirk betok tirke el bai dirk oureor. E tirke a oba beluu, tir me a rengeleked el sechal me a rebecherir el me lmuut er chelecha el taem. Kede di acknowledge er a meringel el urerir, le ng diak el ngerang sel lebo er a blai, e a rengalek el redil me a lebechiil me a lak e tir a omecheliu er a tekoi er a delengchokl er a tekoi er a, ng diak di lomechell el omekera ultekuk e mesilek e meruul a ikel rokui. Te locha kot el mekiis, e locha last el mo mechiuaiu, sel kumtab e a betok el redil a sel te kot el mekiis e meruul a prepare a rolel a breakfast er a family, e kot el last el mo mechiuaiu. Me ng ak di mo er sei, dirrek el betok el redil er chelechang, dirrek el dirk melalem a dellomel er a sers me a mesei. Me ng kede acknowledge aike kid el urerir a redil, aike el milkedmokl er tia el sel meeting, el uasei te dirk omecheliu, e meruul a kall, omecheliu er a rengelekir, e melai, e omeklatk, te semelel a blai. Me a rebecherir, a resechal. Oi. E kerekikl er a tekoi er a delengchokl tirke el kuk meluchel a dui, a kerekikl er a tekoi er a delengchokl. Uchei er a kubes e ng soak el kora di mo dulii el uasei, uchei er a dongesimer e kede mo dirrek el smodii a lilbit el omesodel sel kul a dui el mesei. E kede mo lobes e se klou a belkul, kired el mo, ngar er ngii a ruleker me ng kired el mo smodii el uasei ngera uchul me ng klou a belkul, sei kid el. Ke mluut el kuk meskid a bebil er a ikel tilobed er a rekisir a International Women's Day. Dirrek el kora sel tia kid el International Women's Day. Ng kora ikel beluu el kid a uase kede celebrate el obengterir a beluulechad, ng di kede kuk ngodech. Kede ngodech le ng dirrek el mechas a rengrir a ledu el uase kid a remechas er a Belau a melilt er a remo telechull a dui. I see. Me ng ta er a tekoi el sel tirke el hakasel me mesuub er kid a kora uase ng milkera mo uaisei. I see. Me ng kora diak el sal sebeched el smodii el mo er tir el kmal uase ng milkerang e mo uaisei tiang, ng di ki bechel e a remechas a melilt er a remo rubak el belkul a kmo el uase te ulemes er a okerulir er a lemekekerei. I see. E dongeterir a rengalek el uase ngka kid a sebechel kuk menguteling, kuk merredel. Ngke sebechel kuk mekerang. I see. Me ngke sebechel kuk, me ng kora uai a dulemes er a ngat er a rechad e orael er tir. I see. Me ng sei kid a kuk di osengek e uldesuek el, diak el uldesuek a ikel kora bla krenges me a klubelek er a, me a klou el chad me a kuk klubelek el kora omengiuek me a klou el chais a rechad er a blid me a remeklou el mechas el uase a redil a melilt er a remo rubak. Oh, e dirrek, kora di kekerei el tekoi el di krengesii a Mirair el Gabriel a ngar er a ta er a taem. Ng kuk di uluuchais el uase ng ngar er ngii a ngalek el kora di merael el osuer ngii a bdelul a ta er a ngalek, me ng uase a lak mo uaisei e ng ka mo meluchel a dui. Ng di a rengalek a di mekekerei e te mla dongeterir, le kid a chad er a Belau a kede medengei el uase te ngera omechell er a remo ngerang, mo ngera meluchel a ngera el dui. Me ng kirir el omekeroul er tir, e kerekikl er tir, me ng klou a belkul tia el, ng diak di mo er a olbedii a bdelul a ngalek, e ngka dong, kede mo omekedelad er ngii, kede mengeluolu er ngii, kede careful er a, oi, okerulir a rengalek. Oi. Se klou a belkul, se klou a belkul tekoi me ng. Kede mereng a sulel a tia el meeting er a remechas, e dirrek el sel kora mlo klatk er ngii a, ng mo betok el taem ng ngar er ngii a meeting er a redil er a Belau, e te kmal bekeu a rengrir el di tir a admit el uasei, kid a oungerachel a delengchekled, me ng ngar er ngii a telemall e ng kid, le ng ngerang, kede, a rengeleked a ngar er a dil e tiu el buil, e kede omechell er tir, e omekeroul er tir, e tokod el daol. Me ng sei kid a sel di tir a admit el uasei, ng kired el meruul, omekeroul, tekoi er a ulekeroul, se kmal klou a belkul, me a lebebil er a taem e sel bo klou a kna rongesterir el uasei, el ngar er ngii a, ng kired el uasei, dirrek el kngtid a remechas, le ng kired el melai er a rengeleked, e mesmechokl er tir, e rullid me ng diak el kesib a rengud a ta er a chad a lolai er a ngeleked. Me chelecha, uchei er a kuk nguu el meskau el, e ng ngar er ngii a krirrengesir a se er a kot el ureor el uasei, ng kora dikea redelal a buai, a belkul sel tekoi el meruul el uaisei. Le ng tekingel a ngike el redil el melekoi a uasei, ng ngar er ngii a rechad el mla mo chetirir a dosmechokl er a rengelekir er a buai. Oi, me ng uai a bla bo kede ko a derrengodel er a chad el mesa a rengul e me oltutakl e me ng mo diak a sel reng el uasei, klii ngkang whether ngelekek ng diak. So, ak di mention er ngii ng klou a belkul a deluut el mo ua ngar er a mo er a ta er a taem el lsekum ke mesa a ngalek el touchakl, e mesemecheklii. Sei kid a kumdasu e ng betok er a remechas er a se er a kot el ureor, me ng erung a uasei, ng dirk kired el ngosuir a ngalek el mla touchakl, semecheklii me ng diak bo el problem er ngii er a uriul. Klou a belkul e ng diak a de, le bebil er a taem e kede ngar er ngii a kora kmo se ng diak a ki kora medakt el mesmechokl er a rengelekir a rublil. Le kelel kora metechemam er a bad, ng ngerang, ng di ngar er ngii a rengalek e Julie el mera el de kora omeklatk er tir, e te mera el, e meluluuch el kirir. Meluluuch el kirir tir el ngalek e le ng kede kora kmal uasei a ta er a klebesei. Le kid a diak de tengal a beluulechad a ngerang, le tirka el ngalek a mo er a ikel urerir e kmal, ak kmal chemat er sel kora er a PCC ground e kumes er tirka el kmal blak a rengrir. E le te ngar er ngii a rekuk ngar er a klas er ngak e mei me ak uasei, e te ngar er a mechanic me ak uasei, e ng kmal ungil, le ng diak bo mosiik er a reokiak, a reokiak a bai ekosiik er kau. Te mera el, ak kmal chemat er tir le ng te mera el blak a rengrir er a ikel ngar er ngii e meduch er ngii, te mesaod a rua tekoi er a, me ak ngar er a heating, electronics, technology, electrical technology, ia. Ng diak a rechad el, aki mo bai ekosiik er kemiu el uasei bo meruul a dengki er a blimam. So, ak kmal kora encourage er tirka el ngeasek er chelecha el uasei, sel ngiltii el mo rullii le ng duch er tir, e solang e dolsiich er tir, me da, e ngar er ngii a rekuk mo uai a letuu er a betakl. Alta ng mlo diak el renges a llach, me te kora mo mistake, e ng di ng diak di lengar er sei. Ak kora sei, e ngar er ngii a ikel ua adult high school, er a PCC ngar er ngii a adult high school. Me ng kuk bo er a ikeikid el kuk, le ng ak kora omtab er kid el rechad er a blid er a ngar er a mong. Ka bo er a techang me msubii a ngera el tekoi. Tia a mla er ngii. Ka bo er ngike el kmal meduch el ngar er a chei, ka bo msubii apprentice. Ka bo msubii se kid el tekoi er ngike kid el rubak el kmal meduch el meruul a ngerang. Me ng sel lulekoi er ngike el mechas er se er a conference er a Monday a kmal mera el tekoi. Me ak kora lolekoi e ngak a kora uasei ng merang e kede kora mo medakt el mesmechokl er a rengelekir a rublil. Le ng ngar er ngii a ikel kuk bebil el diak el sorir a rechad el dosmechokl er a rengelekir e uasei, kuk mo smechokl er a rengelekiu. Ng di, e kede locha mo uasei, a lsekum e sel tekinged el Belau me a teletael el Belau a uasei tirka el ngalek a domekeroul er tir le te ngelekel a, dirrek el ngelekel a buai le ng diak di el kluk er a blirir el meruong, te tuobed el mei er a rael. Me kede mekerang e dirrek el olengeseu. E ngak a kekerei, kora skuul er a Maris Stella, e ak mla ta el, ak mle medakt el kmo er a delal ak mle mes a sister. Me ak mo kmo er a auntie er ngak er a Oka el uasei me mrenges er a sister. Le kora tilemellii a llach. Me chelechang, le kmechokl er a skuul a kbera blak mechokl. Uaisei. Me ng kuk mle ta er a beluulechad er sel taem. Me ng kora, me ak mo er a auntie er ngak me, be mesa sister e ngak a mlo milil e diak ngar er a klas. Cut class. Me ng kora ta er a teletael el uase kede di kauklatk, e solang e kid a merael mo er uchei. E sel mle theme er a sel Women's Conference, sel kmo se, Women in Leadership, Achieving an Equal Future, me ng equal future. I see. El chelecha el COVID world, me kede kora ua, and beyond. Kede merael el bedul medad, me ng kede kuk mesa ikel kuk mle kora ngelsengesed, e solang e mkora urkid me a rengeleked el mo er sel chelecha el beluulechad el ngar er ngii a COVID. I see. Me kede kora oureng, kora oureng, e solang e mereng a sulir a remengetekled el uase kede mera el mle kerekikl, me ng diak el ngar er ngii tia el secher er a beluad. I see. Kede chebuul a bo del le me kuk di ta el chad el smecher e. Kede mo remremong, e di mo hospital er kid. Hospital er kid. Ak dirrek el mereng a sulel a Vice President me tirke el betok el chad el mo er a meeting, le Women in Leadership, a rebek el redil el oungerachel a delengcheklir. Already te ngar er a leadership, le ke oungerachel a delengcheklem. Ke plan a menu, e plan a tekoi er a, kede mesil a slok er oingerang, e rokui el tekoi er a blai a oumesingd el redil a uchul me ng desemelel a rubak a oumesingd el oungerachel a tekoi er a odoim, skel odoim. Klou el tekoi, klou el tekoi, skel odoim er a beluu me a daob. Te meduch el omoes, te meduch el melchelebakl, me ngerel, whatever, e kid a loruul er a remechas a sel management er a blai a tir a mengedmokl er ngii. Ng di, kede kora kmal di focus er a remechas, ng di soak el lmuut el dulii, ng dulii er a se ta er a show. Er sel kuk loruul er ngii a rubak el di blechoel diak kubes er ngii el tekoi er a el uase a rubak sel lebo er a elolem el chelebakl, le te meleb er a terir e mo siik er a odoim. Me ng belkul me ng diak el kired el meterkakl a odoim. Le ng a lsekum ke melengai ngii, ke lenguu el terkakl el ngar er ngii a ta el sechal el mlo er a eil, meleb er a telir e melchelebakl el osiik er sel odoim. Soak el tekoi tiang. Oi. Me ng mo diak a moutelii, le a moutelii, le ke mad basically. E ng di mlo siik er a odoim, me ng mlo melechii a ngii, le kuk mekiis. So, se kid a klou a belkul. Ng di sel Women in Leadership meeting er a remechas, me ng klou a belkul, e dirrek el ngar er ngii a kekerei el redil, luluuchais el uase chelecha a betok er kemiu a mla retire, e mo, kom kuk meruul a ikel somiu, e ngar er ngii sel income er kemiu, e merekong e kemam el kuk betok el ngeask a dirk oureor, e dirk omecheliu a delengcheklam, e omecheliu a merek el uase ng mo er ngii a mlik er oingerang, e a blik ng mekerang, ng ngar er ngii a rebechiil me ng kuk ungil a dirkak bo lebechiil, me te merek a delengcheklir me a klengar er tir. Ng kmal klou a belkul sei kid el rol er a remechas el losaod er ngii el uase te dirk, te merek a teletelir tirka el redil er a Belau. Ng mla mo diak di ua ngar er a mong el di loureor er a blai. Te mla mo oureor er a blai, e oureor er tia el 7:30 to 4:30 el ureor. Me ng, e a lluut el mei er a blai, e te mei el oureor, e te mei el meruul a kall, e manage er a delengchokl me a ngerang me ng diak bo lak a ngerechelir a redil a diak bo lak, me ng uchul me ng klou a belkul a kid el redil a tekoi er a omecheliu er a ngalek el redil a klou a belkul. Me a rengalek, omecheliu er a rengalek, e rengalek el sechal a kirir el mo meduch el ngar er ngii sel omengull er tir el olengeseu er a parents er tir, te sisters er tir, te auntie er tir sel, aike el tekoi er a meringel el ureor. I see. Sei kid a klou a belkul. Sel klaingeseu er a delongelir. Klaingeseu er a delongelir. Sei kid er a Women's Day, sel March 8. E solang e ak kora kmal encourage, ak kora kmal mo semeriar el omes er a rebek el tirke el mechas el mla er sel, e ng kora ngar er ngii a remengedecheduch el kmal bleketakl. E kora mo kmeed el di osisiu, e kora di mo ta a semul a tekoi el uase, mera el di soad el mengeluolu e mengedmokl er tia el klebelau er kid, me a klechibelau er kid el. Me ng ngar er ngii a ikel ungil tekoi el kired el osiich, e melemolem. Le ng ongasireng le kede mla euekl a eua el colonial, me kede mle colony. E ng di kede dirk melemolem el chad er a Belau. Me e se kmal klou a belkul el kora dolsiich er kid er ngii. E le sei kid el reksi er a redil, e ng 2011, a temel a kuk Barack Obama er a Merikel, e ng uase ng mla dart el rak, sei kid el rekil, me ng mle declare a sei kid el rak el uase, er a 2011 el uase ng Women's History Month. Wow. Me ng kora ta er a tekoi el uase alta Vice President er a ngar er sei a kuk, kede kora mo omdasu el uase alta ng mo er ngii a Women's History Month. Yes. Diak di el Women's History Month, me a men. Me a dirrek. Tirka el ngar, el sechal e kid a mereng a sulir tirke el rubak er a, kuk mo ta er a taem e kede kuk oker a tirka el meklou el rubak el uase ng dirrek el dolsiich er a resechal, dirrek el olsiich er a redil. Aisei. Mesisiich a redil, mesisiich a resechal. Aisei. Le ng sel mildur sel uase me tirka a kelel a tengad e tirka a rael. Sei kid a kmal mesaul el mo dulii tia el leng. Sel belkul a tekoi er a Belau a sei, kede kerekikl er a rengeleked el sechal, bo mungil er tir, tirka a kelel a tengad e tirka a rael. O, e me ng, le a ngar er a mong e kede orrenges er a meklou el chad el uase ng mle mekemedil er a irechar, aika el kakerous el beluu er a Belau a kaucheraro, me ng sebechir a, ng sebechel a ngalek el sechal el di mo er ker e diak el lmuut el mei er mei. Uaisei. O, oi. Le ng sebechir a rechad er a kuk cherrouir el mle ouerabek el mei el me tmuu e el mei el nguu me ng blebaol, nguu a chiklel a chad me ng blebaol. Oi. Me a uchul me te uase bo mkerekikl er a rechedemiu me a rebebil er kemiu el sechal, e tirka a kelel a tengad e tirka a rael. Le tirka a mle chad er a mekemad. Chad er a mekemad. Oi. Te me protect er a blai me a beluu. Oi. Te sel letaut a rekekl e tirke el mong a chad er a mekemad el sechal, e kid el redil a meliu er a rengalek me a ngerang, e oltirakl a ikel ledu er kid. Oi, me sei kid a klou a belkul me a uchul me te, se klou a belkul, se belkul a tekoi er a Belau, ko kerekikl er a rengelekiu el sechal, le ng tirka a kelel a tengad e tirka a rael. O, sei kid a klou a belkul. Uaisei. O, e me ng ungil e te smodii me dirrek a rengeleked me kid el bo dodengei el uase ng kerekikl, te kerekikl er a rengeleked. E uchul me ng soak sel, e dirrek el tekoi er a mo er a chei, sel ngar er ngii ikel chad el di kmal diak kubes er ngii le demak a mle chad er a chei. El uasei, te mle baterir e mo melechelbakl el mo osiik er a ngikel, odoim, el mo er a family. Se me ng klou a belkul. Ia, kmal klou a belkul. O, meringel a do, e ng kora uai el olta sacrifice. Sacrifice. Me a remechas el dirrek el sacrifice el tia el rengalek. O, me a mesei, sacrifice. Sei kid el tekoi er a sacrifice, olseked er a rengud. Ia. Me ng so, me a rebek el ngalek me a rechad a sebechir el kuk kora mo sebechakl er a delengchokl e. Kmal klou a belkul. E kede di tia el, me diak a kora expand er tia el tekoi er a olseked er a rengud. Olseked er a rengud. Ousbech er a example. Sel lsekum ke ngar er a mesei, e kmal meklengang e tia sils el meremang, e merekong e ngii a medechel a tela el ngelsu, el kirem el melai. E sel olseked er a rengud, e se ng kam explain er sel olseked er a rengud. Bekera sel mo olseked er a rengud, mo el kutmekngit. Tobed a cherrikel e ke delak sel kim ngulsisechakl er ngii. Ngak a 48, a limi 48 a rebek e ng uase mdorael el mo er a mesei e kusisechakl. Le ng mo menga er a mesei e ng ua tia kid. Rungalek, ng diak a mdo, ba monosasi. Le ngak a nguu a monosasi el mo a bita el dait el melemakl er ngii tia kuk mo er tiang. Uase ng diak, mo ousbech a chimam. Tia el chimam, uaisei kid, me kede olemir tia, e kuk ousbech er tia el bkul, e kuk nguu el mo er tiang me ng uase ng diak a, el a obecherei, mo ousbech er tia el kerrekar, el medechel er a chelsel a mesei. E ke mo dmak er ngii me ke temall. Obes e mchitii, e me ng kora. O, e me a remechas a meral, ak meral appreciate aike kid el kora di, ng kora ua el beot el tekoi a renguk. Le ng uase ng diak a mo ousbech a babier, le ngak a nguu a babier me oluches. E me lo. E merekong e mo er a plat er tia el chelsel a mesei el loia, aika. Ng kora omes er ngii el ng mle loia aika, ng uase ng ua ngera ak di lemei tiang. Le ng uaisei ng kirem el mo medengei el kmo ng oingerang a di llemii tia el beluu, a di llemii tia el ngerang, me ke mo medengelii a taem, ng oingerang a mo meritm. E diak a di me, ng mera el tobed a rik sel kbo el mak ngar er a chelsel a mesei a ngar er a cheliuis e uaisei. E melekoi er ngak, sei kid el olsek a dera renguk, me ak kora ua ia el kulsekedii tia el renguk el uase, ka hale krenges aika el tekingel ngka el mechas el melekoi er ngak. Le kmo ousbech er a ta er a klebesei. Le ng ak kora uluuchais er se er a ta er a aika el uase ak kora kmal delloch er a chelsel a mesei. Me ak techudech, e ngii a kmo uase, nguu sel tia el telkib el chudel el melenget er tia el rolel a ralm, ng di telkib el chudel, e a le tomer er tia el ralm, me mo diak lungil merael el meliuekl er tia el mesei, me ng mo mechut a dellomel. Merang e, tia kmal kirel, e mera el, ng kora beot el tekoi, e ng di kmal klou a belkul. Me ak kmal kora kerekikl, me ng kora ulsisecheklak er a kerekikl el reng. E a meklechek a di er eou me le ng ketetal di a bekul. Ng ngii kid el mother el rengalek el milekoi er se er a Monday. Uaisei. Uaisei. E kuk mesa tia el mesa er a PCC. E a meklechem er a PCC tia el olisechakl er a rengalek er a Belau. Tia a meringel tekoi le. Se el uasei ng meklechem er a PCC ko olisechakl er a rengalek. E administer a test, e merekong e correct a test, e mengiil er tir el me olengeseu er kau. Ng klou a belkul a tia el meeting er a redil e ng uai a kora mlo muklatk er ngike el kekerei el redil el melengedecheduch el uasei, e lak kemiu be, a tedobech er kemiu el ngar tiang a mla retire, e kom mla retirement, a pension, e merekong me kom di meruul a iko el, kom choose a activity er kemiu le ng diak bo er a ureor er a 7:30 to 4:30. E ngii a ngar er ngii a redil er a Belau er chelecha el taem el omkokl el mekiis, e merek a teletelel a ngelekel, me er a skuul, me a bechil, e mo er a ureor. E merek a omdasu a cheral a cheluch, omdasu a cheral a bento, omdasu a ikel, ng kirel a lebo er a ureor e ng kirel ulterekokl a bilir, me a ngerang, me a ngerang. E merekong e osisiu el taem me tia el 25 dollar. Me a el ngera el 25 dollar. E tia el 25 dollar er a bek el 2 weeks, me a bek el week, el di blechoel el ngar er ngii a 25 dollar el auntie er kau, ng delam, ng techang me a lechub e ke mla mo klou me ke medengei el uasei, se mechesengul a chedak el ngar sel, bo klelii a 25 dollar. Kede ko di ousbech er a 25 dollar, ngii el bebil e ng mer eou, me a lechub e ng mo sling mo er bab. Oi. El a sei kid a, ak kora mention er ngii, me sei ta el ng sei a story er a redil er a Belau, e modern er a redil er a Belau. E osisiu el taem, e te betok er tir a, ngar er ngii a redil er a Belau el dirk expected el meruul er sei kid el ureor e dirk mei, e dirk make sure e ngar er ngii a meklechir me a sersir. Uaisei, so, e te ng diak el complain, te di sorir el meruul er sei kid, e. E merekong osisiu el taem, e ngar er ngii a rekuk diak, e kired el diak de criticize, le tirke a kuk okiak er tirke el meruul a dellomel e melterau er a makit. Uaisei. Oi. A di bai klou a belkul a alta ng mo er ngii a ta er a taem e ng ngar er ngii tirke el kmal meduch el meruul a ikel mekekerei el dellomel er a flower pot, ngerang ngklel, el sebechem el melaseb ulias, ngerang ngklel. Oi, ngar er ngii a ta el mechas el Ebil Obekuk er a Singeosang, a Balang. Ngike mle, di mle blechoel ngar er ngii a iasai el meliuekl er a blai, me ng di ngak el kiei er a medal a il mle limited a ground. Ng di mle blechoel ngar er ngii a leko ng ungil gardening, garden er ngii. Me ng di there's always a vegetable. Oi. Me ng mle betok a ungil medung er sei. E kid el bebil e kede omdasu a meklou el sers el betok el delmerab el diokang me a ngerang. El lechub el bebil er a taem e sei kid el backyard el di sebechel ngar er ngii a sebulias me a napa me aika el isaol, sebechel supplement a iasai me a ngerang. Me osisiu el taem a tekoi er a management, a time management a mle klou a belkul, me a locha managing a ududem. Sei kid a alta ng mo er ngii a ta er a taem e ngar er ngii a rechad el mo, e ngar er ngii a remeduch el manage a ududir, kuk olisechakl er a tirke el kuk tirke el sal mo meduch. Ngike kid el ngalek el milsaod er sel redil er a Belau er chelecha el taem el uase ak dirrek el kora kmal uase ng mera el kerous el obliil. Me ng dodengelterir a rechedad e dul uasei mada, me mde lmuut el mo er sel, le ng mera el betok a kora sorir a kede soad a cell phone, soad a ngerang, soad a ngerang. Me ng betok aike kid el ngar er a mo ng dimlak a kmal ua aike kid el kuk di mle klebechel aike el kora ngar er ngii er a beluu e. Me ng kora uaia el sel tekoi er a olseked er a rengud. Se ng ngera el tekoi el sebeched el uasei me mek a osekedii a renguk me ng diak bo kungoit er tia el ak di oba ta a kluk, me lak kungoit er a ta er a chimo el kluk. Me a lechub e becherei ak nguu el, le kungalek me ak nguu el mesterir a cheral a keliar ngelekek. Uaisei el mlo er ngii el uasei alta ng mo er ngii a kora, alta ngke kid el ngalek el redil me melekoi er sei. A sei kid el uasei center el mo er ngii e mo meduch el mengedmokl a budget, e meduch el meruul a, di mekekerei el tekoi el sebechel el kora sobecheklii a delengcheklel. E tia me a klou a belkul e ngar er ngii a ta er a tekoi el soak el dulii, le ak kumdasu ak mechitechut er ngii e mereberebet er ngii. Engdi ngar er ngii a rebebil er ngak el kmal sebechir el afford el mo oureor e omechar a kall er a stoang, e diak a taem el uaisei, te oubento er a bek el taem el rak me a rak. Oi, e le sei kid a uchul me ak dulii, se ng ngar er ngii a rechad el meruul er ngii. Oi. Te sel lebo el kuk, e a bento er tir a ikel ulengar er a kesus, e te meduch el kudmeklii me ng diak a, te oubento er ngii er a lunch er a next day. Oi. E merekong e kid a medengei el uasei ng ngar er ngii tirke el klukuk e te make sure ng ngar er ngii a sesei el sens e te mo er a stoang. Oi. So aike kid a tul kakerous el ngar er ngii a kmal meduch el manage a sesei el ududir. E le kid a kora kmal meklou a belkul, mekerang e sebechir el manage, recycle er tia el kelir el kuk mo bento. Uaisei. Oh, oi, e. Oi. Klou a belkul teletael. E dirrek, ta er a kora soak el mention er ngii le ng kmal soak el di, soak el help myself, dulii a ungil tekoi el mo er a ngii di el chad. E tia el ungil tekoi a uchul me ak di blechoel mention er ngii, tia kora, tia mera er ngii ng kora ngerang, ng kora ua el koias er a reng. Adang, oh, ng koias. Ng kora ungil tekoi el sel delil mo er a ta er a chad e. Me a chad a delil me er kak a kmal mo ungil a rengum. Sei kid a dirrek el practice a ua ikei kid el tekoi me a lechub e kede mengedecheduch er a chad e kuk subii a uaisei er a conference a ngar er ngii tirke el kuk kmal meduch el merek a teletelir, se ng kmal ngar er ngii a remeduch el mengerem, ngar er ngii a remeduch el mengerem. Ke meduch el tekoi a mengerem. O, sel, ke meduch el sel mo mengerem. Mo sebechem el oseked er a rengum e. Oseked er a rengum. Oi, live within your means. A kumdasu a live within your means. Many years ago ng ngar er ngii a ta er a redil el kim dak el oureor er a ta el taem e ng uasei, bo doulunch er a ker e ng uasei, ai, ng diak a, I don't, ng diak a ududek. Ak kmal mle, ng diak kubes er ngii el taem e. Oumesingd el chad a kora meruul el uasei, ng diak a ududek. Oh. I cannot afford to go and eat lunch. Lomechar a lunch. Actually, se kot el strong el character a chad a uasei, ng diak, I cannot afford today because I don't have money. Oi. E se kid a, se soak el uasei, kired el mo realistic. Sel molekoi er ngii. Lak mspend a $11 a lsekum what you have is only $10. Oi. Te kak siluub er tirka el, I see. El tia el Women's Day meeting, me a lebetok a remeduch, el betok a remeduch el belkul a kmo te meduch el manage er tir, te meduch el mengerem, ke meduch el live within your means. If your spending is $300 a week, e te sebechir el manage er sei. I see. A ta er a meldung er sei kid el conference, e ngak a kora kmal chemat er tirka kid el mla er a panelist, mla er a panel a tia el tekoi er a media. Yes. El uasei mera el klou a belkul, e solang e me ngike el milsaod er tia el kuk llechukl el tekoi. A kmal chemat er a urerel e ng meringel el tekoi a dul uasei tiang a kutebedii el news e le ng tiang a kutebedii el mo tomellii a ngar er ngii a temellii, ngar er ngii a temellii, me a lechub e ng ngar er ngii a rellii, ngar er ngii a lekedmeklii er a beluu, a lechub e ng ngar er ngii a lengesengesii er a beluu. Mera el klou a belkul sei kid el kuk techellel a media el kora mo er sei kid me ng ngar er ngii a klou el ethics me a respect er ngii el mo er a tia el tekoi el loruul er ngii. Ak kora melekoi er sel Sel bebil e domes er a, ngak a kmal soak a CNN. Kumes er ngii e ng kmal tirke el reporters me a ngerang me se kede blechoel osiik er a klemerang. Ngera klemerang er aikang. Ngera sel klemerang el ngii a kired el ochotii. E solang e kid el Belau a kora blechoel uaisei. Me a lechub e te kuk uase me ng techa dilu. Sel verification er a sources a dirrek el kmal klou a belkul. Me ng techa dilu aika el tekoi. Le ng dimlak lak el rekid, ngar er ngii. Me kora ua di derdelii tia kid el uldasu el kmal mle tekoi er a Belau el me chelecha el taem. El uase me chelecha a tia el me ng klou e meringel el tekoi sel a llechukl er a babier e. El llechukl e ng mo medechel. E ng mo medechel. Ng kmal mesaul a chad er a news el mengedecheduch el se kmal mle klou a belkul el discussion. Dimlak de sal mo deep into it. I'm hopeful el uase ta er a taem e ng mo er ngii a sei kid el discussion. Le ng ngar er ngii a ikel duubech er a beluu, e a rebeluu a have a right to know. Oi. Ng di osisiu el taem e a ngerchelel a chad er a news a uase tia kutebedii ng ungil ngar er ngii a temellii er a beluu me a lechub e ng diak. Oi. Sei kid a diak do, kede di meduch el menguiu a news e diak dodengelii sel challenge el ngar er ngii a remeluches a news. Editor, me a editor, me a sei. Ungil, dirrek el bebil, ng di chimo el word e ng ungil dousbech er tia de change er ngii el mo ngar er a word. E kid a rechad er a Belau, kid a ngar er ngii a part er kid el omotachareng. Ng mera el kired el get el mo er a klemerang, ng di osisiu el taem e kede omotachareng, kede protect each other, me a lechub e ng kora integrity er a rechad, ngerang ngklel. Sei kid a mera er ngii a klebelau er kid a klou a belkul. Oi. Hopefully ng mo ngar er ngii a ta e mo er ngii a sei el discussion. Le kede kerekikl el uasei, tia ngar er ngii a letemellii. Lotebedii tia ngar er ngii a letemellii, ngar er ngii a rellii, me ak ne ungil a renguk er sel meeting el mla er ngii. Ak dirrek el melatk el uasei. A rubak el kedu er a meeting sel kelulau er tir, e. Le rubak a diak a lak el meeting me a ngerang. Kuk ngodech a dynamics er tir. Uaisei. E kid a, kede kaketkak. Kede kaketkak. Kede kaketkak, le kid me a resechal, a rudad me a ruktemeled. Uaisei kid. Me a klou a belkul a kumdasu e sei kid a, Belau er kid sel kora kerekikl er a sel bo dolekoi a tekoi, kede kora obes el uasei ng techa ngar tia el, a kutebedii tia el tekingek. Uaisei. A uchul me ng ngar er ngii a uchul me ng ngar er ngii a ikal belkul a tekoi er a Belau el uasei, omkerekikl e alii ke mo el mekoi. Le lsekum a rechad a obes el uasei a ta dengchokl e dulii a ngera el tekoi el metacherbesul er ngike el chad. E a lemlak lodengei e ng di rechad el ngar er a audience a kede ubub a chad me kede uasei, alii ke mekoi. E a chad a kirel stop el mengedecheduch e lolekoi er ngii el tekoi a sebechel kota el mo er a ta er a chad. Oi, so, kid a betok a, aika kired el kora mesuub. O, betok a tekinged el kora favorable el kora uasei alii. Lak msal melekoi el mo ikal e ng kmal mekoi, e kid a dodengelii se kede. Ng ngar er ngii a chedal ngkang e ng mo start el. Me ng kmal, me ng di a, blechoel kmal respectful. Kede kmal respect, me ng di klou a belkul a bo dodengei a belkul a tekoi. A chad a di ngar er sei, alii ke mekoi, e kau el mengedecheduch a kirem el stop. E se klou a belkul. Ng diak sel bo alii ngka a ngilai a ngelekel a oktemellel, ta ng diak. Ng di kmo alii ke mekoi, a chad a mla mo kirel. Se a wisek a kirel el stop. Stop. E merekong e change a subject. E le aika kora meklou a belkul, especially oi kirel beketekoi, especially ngak, oi, mera el klou a belkul a chad a uasei, a lechub e te a uasei, alii mbengkengkaei. A bebil a leko, ng diak el, alii mbengkengkaei, e kid a kired el stop le ng belkul a kmo omelekoi er ngii el tekoi a subechir a kmo ng techa el dengchokl er a bita er kau. Kired el mei er a ulebongel e ng temed a melekoi. Uaisei. Me chelechang kede kmal di mereng a sulir a rebek el chad el omes e orrenges er tia el show. E solang e kede blechoel di kauklatk e kora me a lengar er ngii a kora chad el ngar er ngii a soal me kmung, e solang e ki kmal el siotai, ki kmal invite el uase, e mei me dedak el cheldecheduch e dekausisechakl. Uaisei. E mereng a sulir a tia el TMC station el mo sebechel el mo er ngii a ua tia kid el cheldecheduch er chelechang. E dirrek el kmal olsiich e Julie el uase alta ng locha mo er ngii a Women History Month. Me aike el kuk reksi er a rekuk mechas er Belau a kamosa se 1951, el nguu a petition e me tirke el ua Maimelei me a Sechedui el mlo er a cheldecheduch, me a kumerang el uase a Bilung a kuk ngar er ngii aike el, le ngar er ngii a kuk lulecholt er ngii el history el kmal klou a belkul, me tirke el kuk mechas er a Bitaliang. Me a rebek el mechas el mla er sel cheldecheduch, me a rekuk medengei el uase aike el, tirke el di mla kuk, e ngar er ngii a siasing. So maybe ng locha kuk mo er ngii sei kid el, se klou a belkul. El maybe me ngka el Vice President er chelecha el redil a kmal mo ngosukid er sei kid el. Kuk ta er a teletael. Ngka el Bilung a mla mo er a meeting er a redil er a Mexico, me a Merikel, kakerous el basio, me a New Caledonia. Me ng aike el meklou a belkul ngii me a rebetok el kakerous el mechas a mla mo me. Kede kmal mereng a, me ng diak bo dekasmesuub. Me kede mereng a sulel a TMC er tia el techall el kuk mlo sebeched el mer tiang, e merekong er tia el Sita and Julie Show, me sel kuk lmuut el mei, e dirrek el kmal mereng a sulir el sebechel nguu tia el otebedii er a, ki orrenges el uase ng tuobed a chedesau me ng ngar er ngii a ngar er a Merikel, e orrenges me ng kuk ngar er ngii a comment er tir, me a lechub e ng topics el kuk sorir, e ng dirrek el kmal soad el oureor el kirel aike el kuk questions er tir, me a ngerang, ua tia el tekoi el meldung er a Elis el uasei, ke mo kerekikl er a rengeleked el sechal e tirka a kelel a tang a didik. Oi. Uaisei. Se klou a belkul. Kmal klou a belkul. Belkul a kmo a rengalek er a redil e kede kerekikl er a rechedad, me a ruktemled, me a rumekud, me a redemad. Uaisei. Oi, se klou a belkul. Kmal klou a belkul. Oi. Kired el melemolem el di meruul. Kired el melemolem el kerekikl er a rechedad. Uaisei. Tirke el ngalek el ngar er a ikrel Belau el omes er tia el cheldecheduch. De kmal kora uasei kede melatk er tir, me a telungalek er tir, e mengetmokl a bedengir me sel kuk mei el belsechel. Uaisei. Kmal mesulang. Kmal mesulang. Mesulang.